no mas kuv yuav los mus hais ob peb lo lus rau cov Hmoob Nplog liab thiab cov nom tswv Hmoob Nplog liab nyob rau Xeev Khuam Los. Nag hmo mas kuv tau txais ib daim video, audio na, ncaj nraim tim Nplog teb tuaj rau kuv mas hais no, yog lab npis muam, thov koj saib daim video no, es xyov tas muaj Nplog muab peb tus ntxhais coj mus ua dev ua npua, es nws tsis kam, ces peb tus tas luaj no tau muab, thiab lub tus nai na tau muab peb tus ntxhais ntaus tuag, es lawv yuav muab lub tsheb nyiag thauj mus pov tseg. Yog li no mas thov hais rau koj, thov koj hais lus Nplog thiab lus Amelikas ncaj nraim rau yawg Pab Thas Nthoos Loos Xis Xu Lij hauv teb chaws Nplog, kom nws nim no pab keb khais cov teeb meem no thiab kom ntiaj teb pom Nplog txoj kev lim hiam thiab ua phem no. Ces kuv hais rau nej na cov me kwv tij Hmoob, hais txog qhov ntawm yuav hais ua lus Nplog thiab lus Amelikas ntawd mas cia kuv sab laj nrog Doctor Lis Pov, tus coj rooj plaub nyob rau Geneva, Hwm Txhiaj thiab Ncis Npes nkawd ob tug nyob tom Yuav Npus nrog 10 tus rau pov tshuaj, thiab François ua hauj lwm hauv tsab H2O ntawm Hmoob Caj Faj State na. Txaus teb li cas kuv mam los mus teb rau nej, los yog hais tias lawv plaub tug no leej twg ho hais tias cia lawv hais los kuv cia lawv hais na, ua lus Nplog thiab lus Amelikas rau nim no yawg Thoo Loos no. Tab sis ua ntej no na kuv hais rau nej cov Hmoob Nplog thiab cov nom tswv Hmoob Nplog na na, qib ib na hais rau nej cov Hmoob Nplog liab uas nyob hauv kev tswj fwm na, hauv cov Nplog liab na los. Tej yam no yog teeb meem me me xwb na, yog nej xav daws na, es ua cas nej thiaj tsis daws os? Es nej cov Hmoob Nplog nyob rau Nplog teb no na, es nyob rau sab uas kev tswj fwm hauv Xeev Khuam Los no na, nej cov txiv neej Hmoob na, nej muab nej lub qe sem sam tag los? Nej muab nej cov qau txiav tag lawm los? Es ua cas nej thiaj ua tsis tau tej hauj lwm no? Nej muab saib na, nej cov Hmoob mas pheej siv qhov tias tsis hais ces tseem kev tseem cai, hais ces dev npua cai, nej cov ntsej muag Hmoob Nplog na, nyob Nplog tab sab no na, nej tib co siv dev npua cai xwb pom. Tau kuv hais rau nej, yog ib tug Hmoob na ua rau nej mas, o, nej mam sau kwv sau tij lauj, tuaj ib tog lauj, nqa taus nqa txuas lauj, nqa riam nqa phom lauj, cem thiab nim no yuav muab tsuj li ntag. Thiab ua ib puas tsav yam phem nej txawj ua ces ua rau tus Hmoob uas yog nim no tsis yog nej tog ntawd li ntag na. Txeeb teb xwb los nej nqa riam nqa phom nqa txuas, mas yuav sib ntaus yuav sib tua mus li ntag na. Ib tug neeg tuaj, tus Hmoob tuaj yuav nej tus ntxhais na, es tseem tuaj pe nej na, o, mas kev hais tshoob thiab nqi tshoob mas hais tsis tag li lauj. Loj ib puas xyoo tom qab rov qab txog ntua thiab ntau ntau yam na. Kuv muab piv txwv ib yam li xyoo tas nyob rau Nab U na, es cov Suav thiab cov Nplog liab no na, ntxias nej cov txiv neej Hmoob mus khawb qhov kub na yog, es tawm los muab nej pav tag tug, muab nej nplua nyiaj. Nej cov txiv neej Hmoob nyob Nab U no tuag tag li na, tsuas muaj ob tug poj niam Hmoob nkaus xwb. Ib tug ces los yees video hais lus, ho ib tug no ces kwv rab qws na, ntaus cov tam npluaj na, lub tsheb iav tawg tag li thiab nres na. Es yog no ces ob tug poj niam Hmoob no thiaj nom thiaj thawj coj ntawm nej. Es nej cov Hmoob Nplog no na, nej tuag tag los? Luag muab tus ntxhais no tsim txom coj mus deev mus tsoob tab sis nws tsis kam, coj mus khuj, khuj him, nws tsis kam muab nws ntaus tuag. Twb nyob ntawm nej qhov muag ne, kuv twb pom nej cov txiv neej Hmoob mas tuaj sawv pes lug thiab tseem coob tshaj peb tug tau nplaj ntawm nej ne. Es nej cov qau ua twg tag na, nej cov noob qes ua twg tag na? Yog koj nrog nws hais cai, nws nrog koj hais cai kuj nrog nws hais cai los. Nws tsis hais cai ua cas nej tsis muaj nrig los nej tsis muaj ncaws taw los? Ua cas nej thiaj ua tib ceg ntsej muag Hmoob Nplog ntsej muag tuag xwb na los? Yog nej nrog nws hais cai, nws nrog nej hais cai kuj hais cai. Nws tsis nrog nej hais cai, nws ua li uas nim no nws tsis paub dab tsi, ua cas nej tsis txawj ua li nws ua rau nws? Yog thaum nej ua li no lawm na, yeej muaj chaw hais na, yeej muaj chaw pib na. Es ua cas tuag tag npaum nej, nej cov ntsej muag Hmoob Nplog na? Nej cov ntawm nej mas yog lawv tsuj ib tug thiab ntaus ib tug xwb mas tsawg. Thaum ntej no nej tseem pom ntxiv os. Tag tus mas nej tseem pom ntxiv ua ntu zus na. Es txhob tas tais caug, lus ua tsis ncaj rau yus lawm, yus yuav tsum ua rov qab rau nws, nws thiaj nrog yus raws yus qhov teeb meem na. Es nej cov ntsej muag Hmoob Nplog hnub no kuv hais rau nej tias nej xuab tshaj dev na, nej xuab tshaj dev yav quav na, rau qhov nej cia lawv caij tsuj nej ne. Nplog caij tsuj nej ces nej ua tau tau yog, Nplog tua nej, nej ua tau tau, Nyab Laj los nej ua tau tau, Suav los nej ua tau tau. Tab sis tus poj niam no lam yog ib tug neeg Hmoob hauv zej hauv zos na, twb tsis hais muab ntaus tuag no rau, lam khuj no xwb. Nej cov ntsej muag ntawm nej mas tas zej tas zos mas tuaj cawm ces taw tawm nkig rau tus txiv neej Hmoob ntawd na, ntshe muab tsuj ntaus tas ob peb tug dav thiab na. Ces hnub no kuv hais rau nej cov pej xeem nyob hauv teb chaws Nplog tias Hmoob na, yog xav khaws koj lub npe Hmoob thiaj ua kom lawv saib tau koj, yuav tsum sawv ua tus txiv neej Hmoob, txhob ua cia tus tuag li ces ntsej muag tuag ntawm nej. Es muaj teeb meem no yus tsis daws ntawm yus txhais tes, yus mus hais rau lwm tus tias, o, koj hais rau lawv na, koj pab rau koj ua no. Twb nyob ntawm koj txhais tes koj twb tsis ua, lwm tus ua tau tsis rau koj no na los? Hnub no kuv hais rau nej cov pej xeem nyob xum pos los Hmoob tau tom na, hais tias nej yog tsiaj xwb, nej tsis yog neeg. Yog nej yog neeg, thaum luag phem rau nej, nej txawj nrog luag hais cai, nws tsis nrog koj hais cai, ua li nws ua ntag na. Txiv neej muam, kuv hais rau cov nom tswv Hmoob Nplog na, nom tswv Hmoob Nplog nej nyob xum pos los na, hais rau nej na, peb cov Hmoob nyob tom hav zoov, Hmoob Vaj Pov, Hmoob Caub Fab mas xam tias neeg phem na los. Es nim no zaum tas na, lawv muab tswv yuam rau peb hlis ntuj thiab ib na, tua muab qau txiav rau qau noob qes rau noob qes, nyuj plab rau nyab plab es muab tso ntiaj teb saib. Mas xam tias peb cov Hmoob Vaj Pov, Hmoob hav zoov, Hmoob Caub Fab no neeg phem na na. Es nej thiaj tsis muaj ib tug tawm los hais ib lo lus no na. Nej tseem luag thiab nej tseem hais tias cov niag Hmoob Vaj Pov, Hmoob hav zoov, Hmoob Caub Fab no neeg phem na, nej tseem hais li cov nom Nplog hais na. Tab sis tsam no na thiaj nej cov neeg zoo nej twb nyob tog xom pos pos los ne. Es nej cov nom ntawm nej na, nej los ua nom saib Nplog los, los saib Hmoob na? Nej ua Nplog tus thawj los saib Hmoob tus thawj na? Kuv ntseeg hais tias nej cov ntsej muag nom Hmoob Nplog ntawm koj, yog nej mus saib Nplog, Nplog muab nej ncaws, nej tsis muaj chaw khiav na los, Nplog tsis yuav nej os. Tab sis thiaj muaj cov pej xeem Hmoob nyob rau lub teb chaws Nplog sab xom pos pos los na, ua nej cov pej xeem na, nej thiaj, lawv thiaj tsa nej los ua twm laj lias na. Es yog cas hnub no muaj qhov teeb meem zoo li no na, es luag muab tus poj niam no ntaus tuag tsuj tuag, es cov tau muaj no sawv ntawd ntsia na. Nej cov nom tswv nyob teb chaws Hmoob Nplog nyob teb chaws Nplog no nej tuag tag los? Nej los ua nom los nej los ua dev na? Yog nej yog nom na, cov pej xeem no hais tsis tau na. Ua cas nej tsis hais? Cov pej xeem ntshai tuag nej twb sawv ua nom los hais kev ncaj ncees, ua cas nej tsis ua? Tus nais npab nyob hauv lub zos no tuag twg lawm? Tus tag xeem nyob rau thaj tsam no tseem mus nrhiav nws lub qhov ntxa rau qhov twg lawm? Tus cawb meej na na, koj tseem mus laig dab tsi laig cawv los? Tus xom xom na nyob rau lub khuam na na, koj qhov npawg dig los? Cas koj thiaj tsis pom tej teeb meem no koj thiaj tsis daws, es koj tseem cia Nplog caij tsuj? Tsab nyiaj hawm nyiaj hauv pas thas xab phas xom pos los thiab Pab thas kev ncaj ncees teb chaws Nplog twb hais tawm hauv